Salum horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pertangiangata, imana tersurat di buku Pesalmen bidu 67 mamukasian ayat sada rodi ayat walu laustrupu koma nagabi epistel tu minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis tanggal 20 Agustus 2020 ujahama dihita songonoma di dok hata ni Tuhata ede namardongan parhinaloan sipil tihon. Ali di bata, say asi maroham dihami. Jala pasu-pasu hami. Say marsinodang mabuhi madongani hita. Asalam marbinoto tanoon di dalammu. Diboto akabangso sudi hatuaumu. Iko pujion ni akabangso doho sugut. Ali di bata, sudi akabangso tutu mamujiho. Marlas ni roha jala marulup-ulup sugut akabangso. Ala tigor panguhummu di akabangso. Jala dituguho akamarga di tanoon. Ikon pujion ni bangso ho sugut ali de bata. Sudido akabangso tutuma mujiho. Tanoon mangalehon guguna. Say pasu-pasuon ni debata. Debatat tadohita. Di pasu-pasu debata mahita. Jadi habiaran ni sudi. Ujung ni tano omma ibana. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, trupukon manang pesalmen onop pulupituon, ima edde hamuliateon siala akka pasu-pasu ni debata na jinalona. Totu na ni maksud na disi na jinalo ni par pesalmenon. Ati pedang apala pitor tulum didok rupani isedui par pesalmeni. Molo di Alkitabi songonodo di suraton nyanyian syukur karena segala berkat Allah. Molo di terjemahan manang TB2 Alkitab didok disi ajakan bersyukur atas berkat Tuhan. Alai molo di Bibeli hiramar rumang pangidua do di bahir rupani. Tangiang mangido pasu-pasu. Molo ta terjemahon dua memohon berkat. Tentu marhiti hatorangani dohonot tama ia trupuk manang pesalmen ono pulupituon ima pakatidak konon di pasu-pasu ni debata na jinalona. Lau sekaligus pangiduan asa say toktong mamasu-masu Tuhani maradupon bangsona. Habak kadongan holan akanaung majalo jalanaung makilalahon pasu-pasu ni debata ido natuk marbarita. Manang makatidakon taringot tu pasu-pasu ni debata. Holan akanaung majalo jalanaung makilalahon pasu-pasu ni debata ido natuk marbarita manang makatidakon taringot tu pasu-pasu ni debata. Isarani na mga langsialangor rupani buhano bahinon na madoktabusi pangano ni hape suarong do pedi dayate. Buhano bahinon na madoktabu hape suarong dialang. De alanan yalang do asabinoto madok tabu manang sotabu. Contoh na rupa ni siya dia madiboto na asom mangga ang gosoheado di pangan. Siya dia madiboto tonggi rabutan ni ang gosoheado di day rabutan. Songonido nang tua kekeindahan alam rupa ni. Wahado iba na madok sejuk alam ni duluk sanggul. Hape tu duluk sanggul pe sohea ibana. So tunggabe didokan non nadila paredde ate. Tiki baru dia dehon edde aik si budong na baruon tunga pala tabu hiya doni hilala mabigi edde. Macai uli syair ni edde. Apalagi di tiki didok aik si budongi. Penasaran matutu termasuk iba songo dia manuaing tutu hinauli ni aik si budong na diduluk sanggulo. Hape dung binereng sa diri ma aik si budongi jangankan hinauli na
nape dangadong be. Kang binoto rupani naliwati hami sa tiki pas musim kemarau gabi koring ay nai. Imadyo rupani aka amang dohot tamu ina nami. Jadi sutung-sutung rupani dihatidak kunibana nasohea ni alaman na. Ipatut doidok nadila parede. Hamak kadongan, holan akanaung madai pasu-pasu ni debata do natalu makatidakon pasu-pasu ni debata. Marhitei gabi tubu suku-suku dihita. Boha, naung tajalo do pasu-pasu ni debata. Manang adong do pesyak kitaon na somajalo pasu-pasu ni debata. Dangadong biate. Sudiru hita nunga majalo pasu-pasu ni debata. Sudiru hita dang bui rupani gabe persuadot tai pasu-pasu nata jaloi bahola ni tutu dak saidus pasu-pasu nata jalo dohok na jinalo ni dongan godang na dohok belgana adong do nama jalo 5 adong do nama jalo 2 laos adong do nama jalo sada alai dang adong na soma jalo. Dus disongon upama ni Tuhan Yesus na tersurat di Matius 25 ayat 10 tu sudedo dilehon dang adong nasodapotan bahola ni tutu dang dus be masih gudang ido jala masih belgai unang ala belga jala gudang mamitor gijang rohana manang gabi lupa diri ibana sebalikna unang ala otik manang mek-mek gabi songon natata rohana marungutungut ibana marbete-bete ibana manang mamitor madele ibana unang taringot tu pasu-pasu ni Tuhani bukan pertama-tama soal besar kecilnya dan bukan juga soal sedikit banyaknya alai soal bersyukur do soal madok mauliate otik pe mauliate apalagi gudangate tong mahaliluya. Alani ditogihon parpesal menod do hitan waing makatidakon pasu-pasu natajalui. Songoni do parpesal menon dihatidakon ibana do pasu-pasu na jinalona. Jala ido na binaritahon na marhite turpukon. Dia mahuroha pasu-pasu na jinalonay. Hamua kamang dohot tamuinang molotajaha di ayat onomi jupak kita do disi akadia ma pasu-pasu na jinalo ni parpesal menon doho di ayat pitwih maceta kasdu rupani berengota na perjulo di do ala tigor panguhum ni debata tu akabangsona sebab engkau memerintah bangsa-bangsa dengan adil na padua hon ala ditugu debata akamarga di tanoon menuntun suku-suku bangsa di atas bumi. Jala di ayat pitui di do ala dilehot tano odo guguna tanah telah memberi hasilnya. Hamua kamang dohot tamuinang adong do suku-sukunya kadonga situa songono ai sudedo tahedi pasu-pasu Tuhani ninna rupane. Maksudna dohot do halak silum nang halak Buddha Hindu dohot akka ugamo na asingi di pasu-pasu Tuhani do nasida songot Tuhani masu-masu hita ima rupani suku-suku nai. Jadi nidok marupani mangalusi hobartu na tersurat di Bibeli. Di Matius 5 ayat 45 maceta kasdo didok disi pabuat tuhatai dada Tuhan na eksklusif. Dada Tuhan holat tu bangso manang suku tertentu. Alai Tuhan ni sudedo tuhatai, Tuhan na universal. Tuhan ni na burju dohot Tuhan ni halak na jahat. Selengkapna sonom madidok di ayati. Ai dipabicar do mata niarina tu akaparrohana jahat nang tu na bonar. Di parodo udan tu parrohana tigor nang tu na geduk. Jadi akamang dohot tamuinang laus kebetulan ayaton do nagawe acuan tema orientasi tahun oikumene inklusif di HKBP tu tahun 2024 nanaing roon. Contohnya rupani Roma udan, pola magodang aiki banjir, masuk matu perumahan.
Hape di perumahanon tinggal lupa dita dohot ustad nunga be banjir perumahanon. Dan mungkin dohonon ni aiki tudongan na aik. Nang lau hita tu si tapasiding ma jabuni paditay. Tu jabuni ustad ima hita lau ima ta banjiri inna rupani. Hebat ma udah songoniat Dan mungkin dohonon ni aiki rupani. Tu jabuni ustatan mahita. Nak pola tu jabuni paditay. Danga dongi. Molo banjir jabuni ustati. Banjir rotong jabuni paditay. Iro na ninok na nakiningan di Matius 5 ayat 45. Di pabicar do mata ni arina tu akaparrohana jahat nang tu nabonar. Di parodo udat tu parrohana tigor nang tu nagiduk. Di dok parpesal menon tigor do panguhum ni debata tu akabangsona. Ditugu debata do akamarga di tanoon. Akamarga suku-suku. Dakola suku Batak, dohok do suku Jawa, suku Madura, suku Badui do taka suku na asingi. Dakola marga Simajuta, ipasu-pasu, dohok do marga Manulang, marga Munte, marga Hutapea, marga hado pemuse, dohok taka marga Nidongan na majaha manang payhuti-hut cenelor rupane. Sudido hita di pasu-pasu Tuhane. Dan gabi mardikat-dikat Tuhane. Dan gabi holat tu marga Simajuta kibana mamasu-masu daktohoy. Meragam do rumang ni pasu-pasu na jinalon yak kajolma. Iko katidak konot tadui. Meragam rumang na. Adong do marrumangon, adong marrumangan. Hamuak kadongan, dung dihatidak kon parpesal menon, pasu-pasu ni debata na jinalona, laos mangihu do muse ibana mangido. Asa say toktong mamasu-masu Tuhani di bagasan nguluna. Suak songoni nang tubang sona. Ido na buita at tu si marhite ayat 2, ayat 7 dohot ayat 2 lui. Ali di bata say asima roham dihami. Say marsinodang buhim madongan dihita. Molo tabigi ayat to tu tabigi ma pasu-pasu haruar minggu manang manutup minggu. Nasay pinasaha niya ka parjamitai. Jalahita akaparhalado say tadok dui. Ayat 2 yate. Dungi di ayat 7 ayat 2 lui dido say pasu-pasu ni debata do hita. Di pasu-pasu debata mahita. Ima pangiduan. Ima ele-hele tu Tuhani. Nian nang sotadohi di boto Tuhani do ulaon na. Di boto Tuhani do na patut do na pantas tu hita. Si pasahaton na. Si pata olo do tabay Tuhani say songon na sumaboto manangaha na masa di hita. Sarana rupa ni molo martangiak kita sudido tapat orang ditangiangi. Detail. Mabir hita rang di boto Tuhani sahit ni na tatangyak ko ni ibarat ni na marsahit rupa ni. Romay ba naman do ima Tuhan. Marsahit donuaing dongan nami kanker payudara sa bulahab birang ninna. Pola patorangon na nasa bulahab birang yate. Pola pabuaw ni hirana so di boto Tuhani babulus man at ditangyakon marsahit dongan nami leo mahamalumon ninna. Dakpolek ko sa tapatorang rupa ni ditoruni girit-girit na manang dilabung ni hehe na Hamuak kadongan, toktong mata pangido, asa say mamasu-masu tu hatay di nguluta. Manupahi akan nataula di hutan ang dibalian. Mamasu-masu matu hatay diaka natasakapi. Amen, martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan, di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala lopok kon tu bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.